Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan anato at taga Isabela. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Gutierrez, Bautista, Lagmay, Pascual, kan Galamgam family, ti Prado, Umingan, Pangasinan from Oliver Gutierrez. Kadang Pascual family, Reyes family, kastamat datatang Rudy, Inang Estela, Ate Aisha, Mamang Lovelyn Pascual, Papang Marvin, Auntie Sally Kadang, Uncle Lito Kadang kan amin akakasinsin ko, iti barangay number 17, PF Alviar, Salsalamagi, Vintar, Ilocos Norte. Baltasar kan Mabanag family ti Jones Isabela, Mamang Lourdes, Ading Marco di Tamadela Quirino, Eugenio family ti Madela Quirino, Adonis kan anak ko ani Jazzy, from Adonis Galindo. Lakay ko ni Dante kan Dave Nathaniel Velasquez kan amin akabaranggayak iti Sitio Bubor from Imelda Velasquez. Ramat family ti Santa Maria Umingan Pangasinan from Jomar ti Kingdom of Saudi Arabia. Molina family ti Gumot Rosario La Union kan Astillero family ti Amlang Rosario La Union from Janiel Astillero. Amin a farmers di Tapurok number 7 San Antonio Ramon Isabela from Aisa Arconado. Lakay ko ani Aris Bautista from Eve Malsi ti Roma, Italy. Shout out kada Jasmine Rivera kan Breakerstone. Pascual kan Cabudo family ti Minit Etiague Isabela from Pascual, Nerissa.
Lola Sionita Carlos ti Isik-Isik Sitio Dasar from Eileen Jose, Mother Elena Leones at taga Gonzaga Cagayan, Leones family from Mary Amlam. Family Castro kan Mendoza, Manang Lisa, Kathy, Jojo, Jomel, kanina ng Elena Mendoza ti Pura Tarlac, at Vina Peralta and family ti Baggaw Cagayan, kan amin aka-work ko dita Tiplex Expressway from Jerome Mendoza. Hakoben kan Mauricio family from Josephine ti Dubai, United Arab Emirates. Shout out pa ti Paulino family ti Paddad Alicia Isabela, Mother Merlita, Lita Paulino, Mylene Michael, Marlon Paulino and family, Jomar Ferrer and family, ti Isabella from Marisa Paulino ti Hong Kong. Limon Fernandez Villanueva Lopez de la Cruz kan Matusalem family, anak ko, tatay kan nanay ko kan antik ditoy Dubai from Jenilyn Matusalem. Sugitan Jose Patong Pataray family, kastamot ni Hildo Sugitan ti San Juan, Quezon Isabela from Juliet Sugitan. Pamilyak dita sa Monte, Quezon Isabela ni Inang Rosario Bersabal, Clarita kan Nelson Pahe, Shine kan Ayan, Clarinel kan Makmak, Kabansag kan Osalia family from Jose Beneros kan Polaya ti Barcelona, Spain. Alonso Maliaga kan Tanyesa family, da Esther Maliaga Domingo and family ti Sitanga Ballesteros from Homer, Alamo. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Nato. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin, sapay ko matanda kayo'y tinasaya at akasasaad, adanunan to'y nanumo asurat ko. Ilingad naklaangan manang itinagan anato at taga Isabela. May saakmet anaayat amang tartarabay kadagiti maikikan biag apadas, dagiti padak adumdumngag. Adan asawak manang kat ilingad talaangan itinagan avina, adamotan may nga anak mi. Mangop opisina ak, kat agtagtagi balay met ti asawak. Kuna ti kaadwan, naangaw ni gasat. Jackpat patsanday ta idimanang, tapara kanyak, mismo atao ti agar aramid iti gasat na. Ngamdimtang ti may nga angol ti biag, ana magbaliw iti panirigak. Ipalubos mo man nga rudmanang, arugyak ti agsalaysay. Vina, bakit? Nakasagana ka din ni Brent. Mapan kami kuman. Idagas ko ni di pagadalan da sakbaya sumbre ka kiti opisina. Wen, nakasukatan. Naisaganak matan di balon na. Adala na pa na inalay di silid na. Sige nga ro, tauraya kon. Ngam si kanton timang sukon kan kuana wen. Tama nga numaladaw basit nga gawid inton malab. Ada amin sumangpot nga gapoy di main office mi. Wen, siya kon. Di ka madanagan. Ay, uwan gayam na to. Rumara ko mainton madamdama. Agaw-awis namin ni Lara nga ag-lunch kami kano. Si Kaman, di mapankalat ta, Vina. Awan samot ang tadong aramida mita dito'y balay. Awan mo't kit di? Kita lang nga, tani. Masansan samot ang ti susurot mo kadagiti gagayim mo. Ang mga numalipatan mo ti oras kat di mo masukon ti anak ta. Saan? Mabit kami laang mat. Ag-lunch kami laang, kan basit lang istorya. Pag-ururayak iti dismissal ni Brent. Sige, sikati makam mo. Basta agannad kay tirurar mo. Mabalin ka din ngayon ka man laayabanan dyan anak tatan eh. Ang mga numala daw kaming agpadpada. Ay, wala kay. Mabit laang. Lakay, nadlaw mo ka di akas lakanayon arumor ni Vina. Basta nakapanawan dagiti agama,
So magmamanula ka oras, umawar mo tan. Padala nga tamot ti importante papanan na. Sa dino kumamot ngay. Amo nga tanin nato day tangar aramidon ti asawa na. Amo namot siguro. Anya tamaw, ang mga nagpakpakada man. Masikuran nga taangag may sa amay ikan di tabalay da. Nagado at trabahon iti unag ti balay. Kurang ti may nga aldaw no arigan tapno balpas ti amin nga obra iti inaldaw. Kataltalo damat nagnanaad dita. So nadaras lang nga mairing pas na dagiti trabaho na. Sika talaga, dahil talag sipsipot iti manugang mo aramida. Masurunak nga raw no kastang agkarapanaw. Sapay nakapuspustura, kunamlan balasang agkawkawas. Ay na, bakit? Tila pa kasiksikuram. Di kalabaybay andi manugang ta. Di importante, di nabaybayan dagiti agama. Sino ya dito mauawag iti cellphone mo, Vina? Sapay malala kong titurog ko kad. Ni Kumare Maya, ang mga noda na patag nga ipagana. Ala, tarumarak pala dito silad ta. Tapno mailayon mong ti maturog, tamo ka nabanog ka. Kani adalo mong ti rabi eh. Mas dawak mo dito, Kumare. Rabi ang mga isistorbo. Pasensya ka na to. Nala maturog ka, tarumarak langan dito silad ta. Tapno makapagsarita kami, ti Kumarek. Nalaw na iti nagsaritaan niya iti Kumare, taparbangon na iti nagsubli kay iti silidta. Kuha na to. Dangamin problema na. Iso din ang gayak laang. Una yan. Nagado mo tinaway nga oras sa panangawag na ka. Ngamiti pa'y dis oras terabi makapuyat. Bayam ka din, kakaasimot. Ay, uwan gayam lakay. Agsarak kami inton madamdama. Manen, nagsarita kayo lang aro doon iti nakabaybayak. Ita agsarak kayo manen. Unay mo't na ita na Kumarem, Vina. Narigat mo't adyak pagustuhan. Ang mga noan niya ti mapanunot ng aramidon, gapoy ti kinadagsan ti parikot na. Sika man lati makaambon. Nagado apakakumihumam. Pati parikot ti Kumarem, may ramraman ka pa eh. Italaang daytoy. Masulbar tumot lang ti problema na. Siyak laang ngamin ti talkan na pangibagaan iti parikot na. Nasaya atay malatiw ka anak ko. Kumusta ngay mo ti trabaho? Nasayat mo't nanang. Oray makabannog mo dadumag apoy ti kinado ti trabaho di opisina. Di mo unay anak ko. Narigat ti agsakit. Ayun gayam. Madamag kumanla ang anak ko. Anya day tananang. Apay, sa dinula unay ti papapanan ti asawam takanayon arumwar. Saan mo takanayon, nanang? Agpakadamot kanyak no kasi nga adda papanan na. Ay kastaya, dandani nga min inal daw arumwar. Basta nakapanaw kayon nga agama, madamdamalaang rumwar moton. Malamton nga gawid, inton masukon na ti anakyaw. Manumot niya agpakada kanyak. Ngam dandan ni inal daw arumwar ko na ayaw, nanang? Ay katuan mo't anak ko. Ne. Apay, saan na kay magbagaday taken ka? Nakais-is marti pa'y no kasta rumwar. Adafay nga rod ate yung nabalasang. Kasta ka din, nanang?
Nay, Jack ang muday ta. Ay paliiwam ti asawa manakaw. Ang mga no maibarbarkada mo kat malipatan na asi asawa gayam. Naklaatak iti naibaga kanyak ti inak, idi nagsarita kami man ng Emmy. Pudno nga agpakpakada kanyak ni Vina nga asawak tunggal rumwar ngam saan nga inaldaw. Masansan at ipakada na kat saraken na dagiti gagayem na nukas jay arumwar. Palubusak met tadyak kayat amaiken iti balay, tamakapasikor ti kasta. At dapat dagiti gundaway nga da umawag kan kwa na iti cellphone na iti 10 oras ti rabii. Kat madanon aginggat parbangon ti panakisarsarita na iti cellphone. Tunggal damagak no asino, kanayon na nga ibaga ati gayem, wenno saan kat ti kumare na kano ti umawawag kan kwa na. Jack ikaskaso dayta ididamo, ngam gapo iti nasao kanyak ni nanang, at darim swa nga atap ko iti asawak. Anyan ti kastoy. Jack may pamaysat atensyon ko iti trabaho ko dito opisina. Nagado ti mang burburibor iti utak ko. Nagado abanag ti mapampanunot ko. Ngam sa anak mo't asigurado no. Ni. Ada nagchat kanyak. Asino nga taday tayo. Sapay nagado ti masapol alipas ka trabaho. Maburburiborak pa eh. Sa ita, adapay lag-chat mo't. Asino nga taday tayo? Kitag man lang yun na asino. Hindi. Ano na ito eh? Ladawan ni Vina nga dakadwa na alalaki ti entrance ti may sa amotel. Diyos ko. Ano ti kahit asawan na ito eh? Tawanan ba ay na babae? Nukasta. Agpaiso tirimswa nga atap ko agulgulipan lang. Aguray ka lang si kababae. Ni, aguray ka. Dahito'y lalaki akadwa na itiladawan anay patulot kanyak. Mailasin ko. Ti ex-boyfriend na dahito'y. Ti awanan ba na Vina? Talagang agalwad kanyak dahi dya babae. Panyati kahit asamon dahi taaladawan, Vina. Ha? Anya aladawan? Dahi ti cellphone ko. Kita mo na imbag. Ha? Hindi ka makapaglibak. Da kayo iti ex-boyfriend mo dahi ti ladawan iti sangwanan ti may sa motel. Nato. Diyak lang pagarup akabailan nakaguliban, Vina. Panyati nagkurangakan ka. Diyak pa'y tumalyaw iti sa bali a babae. Takayat ko't agbalin anapudnokin ka. Ngumgulgul iban nakbat gayang. Pakawanan nak nato. Kayat ka akabilan. Ngamlap-lap lang ti bagik. Nagsakit tinakam ko iti inaramid mo, Vina. Ikarik, saan na maulit nato? Putdag kong ti relasyon mi. Ti komunikasyon mi. Basta mapakawanak lang nato. Pangaasim.
daddy? Apay dito'y kasilit ko maturog. Pasensya kan, Brent, anak. Ada nga min sakit ni mamim. Di na kaya't amaakar, anak. Isa binilin nak pala nga maturog dito silid mo, anak. Kasta ka di, daddy? Wen, anak. Isa pasensya kan no adak dito, Iwan. Awanan nyaman na, daddy. Nalawa mo ti katrik. Umanay tadwa dito'y. Agyaman nak, Brent. Malan. Maturog kan, anak ko. Tani, adalo mong terabi. Adapay sarak mo iti pagadalan inton bigat. Sige nga ro, daddy. Good night. Good night, mat, anak. Anyan. Nagsakit na ito anak pasamak. Apay na iturod nak aginuliban ni Vina. Anya tinagkurangakan ko, anak. Apay aginuliban nak ta asawak. Anya tinagbasulak kan ko, anak. Anya dya kunam dato, anak. No mabalin ko mananang. Da kayo pa ilang kanitatang timang sukon ka ni Brent. Apa man narumwar iti pagadalan da. Nay, apay ngay anak ko. Ayan ni Vina nga ina ni Brent. At da di tabalay, nanang. Isu na lang ta di na masukon ni Brent. Tamasakit ti asawak. Ay na, naalala na daytan, iti masansan, akaruruar na. Dinto lang amin makataltal na di tabalayaw. No kayat na ti mawatwat, di agruot ko maiti arubayan nyo, ngam di na pa'y maaramid mat. Nanang. Di na masango nga aramidon dayta takanayon mat ngamin arumwar. No sa di no launa iti papapanan na Pangasi yun, nanang. Saan pa ila ko mga itapagsaritaan tayo ti may papaniti dayta? Mabalin ka di ada kayo pa ilang timang sukon kin ni Brent iti pagadalan da inton malam. Nalawan siyak tulatan timang sukon iti apukog. Agyaman ak, nanang. At dalang amin naskan arisutan ming agasawa. Iso adak kala pagyamanak. Tadi kay nagkadkad itikid daw ko. Kabayatan ti kaadator ornusan mi kin ni Vina. Diyak na ibaga adagos kadagiti dadakkel ko tinaduktalak, may papan ka ni Vina nga asawak manang Emmy. Diyak ngamin kayat amadadael amamin pinsan ti panagtalek da ka ni Vina nga asawak. Diyak mabubo sa panunutan, no anya tinagbasulak ka ni Vina nga asawak manang. Inaramid ko mati amin, ikagkagumaak nga ipaay ti amin akayat na, tapno saan laeng amasikuran iti unag ti balay. Ngam ti panagbalin ko aman nakaawat ti atapag amay sa kadagiti nagbalin arason no apay anaaramid nak aguliban ti asawak. Inka gumaak nga ilimad kadagiti dadakkel ko tinaduktalak manang. Ngam kas kunada nga ruden, adalapayag ti daga, adamot payak ti damag. Saan man anagwaras iti lugar mi ti kinagulib ti asawak, nakadanon latamot dayta, kadagiti dadakkel ko.
Japay pinaayabandak, tatang, nanang. Gaputa, kaya't may apon ken mismo ken kati amin nato. Nanang? Ibagam ko makada kami tipudno anak ko. Oh, maipapaniti anya, nanang. Nato anak ko. Da kami ti dadakkel mo. Saan arumbang nga agilimod ka kada kami? Uno ti inam nataw. Ibagam akada kami ti amin. Naipalapayagan kada kami ti inaramid ni Vina. Nanang, si katikang runaan akayat mi adamagan anak ko. Agpaiso ka day, tinaamuan mi kan ni nanang baw. Pudno, tatang. Anya? Ay, na yan. Nagalaskit din ti aramid na dya babae. Impaay mo ti amin kan kuana. Kalpasan na, kas jay pa'y ti inaramid na. Awan utang na naimbag anakam. Nanang, analaang ti ibagbaga ti anak mo ni Brent, tatang. Awan na pulos. Napalaos mo ti sakit tinakam ko. Ngam awanan ti maaramidak. Napasamak ang tinapasamak. Hindi ka pa'y lakat sinaan di balangkan ti sa babae. Sinaam kit din anak ko. Nanang, sana kas karina dayta. At indog dayta ang proseso. Tilang ipakpakaasik kada kayo. Saan ko maamaamuan ni Brent ti may papaniti daytoy. Diyak kaya ta maamuan ti putot ko ti kinagulib ti asawak. Daddy, apeta kayo ti mga sasikaso kanyak. Ayan ni Mami. Baybayan pa lang ni mamim anak. Masapol nga na makainana. Kaya't mo sawan, Daddy? Masakit pa lang ni Mami? Kasta nga Pasensya kan, Brent anak. Sana baleta na imbaganan ni Mamim. Ha? Mami? Naalan na to. Siya kundi mga sikaso ka ni Brent. Ingkamot agdigusan, ta mga nuwala daw ka iti opisina. Mami, tiyak kaya't ti kawas na yung pasuot ni Daddy kanyak. Sana ka makaid na iti day ti akawas. Ay, kasta ka di anak. Ala, sana baleta mangkita kiti sa bali akawas mo anak ko. Sige, Mami. Oo, nato. Agtignay kamutan alakay. Ang mga numala daw ka ang mga opisina. Ingkamutan agsukat. Kaya't mo asawan nato. Kaslaawan ang yaman natin naramid ni Vina. kaslakastan ananang. Ngamin, kas itisigod lata ti panakilangan na kanyak. Di mo ko na akas jay latan ti amin nato. Saan asinsinan ti basol anaramid kan ka ni Vina? Amok day tananang. Ngam ti anak mi ti pampanunutak. Ha? Apay ni Brent? Awan na pulos ta muna may papaniti mapaspasamak kada kami iti inana. Nato anak. Diyak kaya't ang maapektaran ni Brent. Gapo iti inaramid ti inana nanang. Ay kat kasano garod anak ko. Anya ti planom. Diyak pa mo nanang. Nariribok lat ti isip ko. Oo na yun ti kasta sitwasyon nyo ita anak ko. Ngam no si sasaw lang ni Brent ni anak mi ti panagpampamarang ko nanang. Diyak ngamin kaya't ang maapektaran ni Brent iti parikot mi nga agasawa.
Aging ka kati itakat kagura nakpailang. Taan niya iti panagkunam. Basta mapakawan kalatan, kalpasan anadoktalak ti kinagulib mo. Nato, Nagsakit tinaramid mo, Vina. Awan umasping iti kinasakit na. pakawanan na ko man nato. Mabalin ka di. Panawan na kumapailaan. Di ka kaya't amakita. Nato, Di ka agdanag. Tawa na pulos ti maamuan ni Brent nga anak ta. Ngam pangasim ta baybay anak pailaan. Tunggal si sango ta anak ta. Agpamarangak nga awan parikot ta. Ngam no datdatalangan. Kaya rigam ti Jakon makitkita uno anyapay. Ngamin, tumukno sa dilangit ti gurak ken kabina. Kagurgura ka. Napalalo ti sakit tinakam ko manang Emmy. Tauray asino mat nga tati pakapasamakan ti kas itinapasamak kanyak, sigurado ang makapungtot itinakana. Agasamot ngamin, kalpasan nga impaay ko ti amin kankwana, itilaeng apagdarikmat, kaya rigak ti may salaeng anisnis iti komidor nga ingkulasay ti asawak. Naglaka ti pananggulib na kanyak, kat nalabit ano awan dyan ang ipatulod kanyak itiladawan ti asawa, kan ti kadwa na alalaki, jak kumapay na amuan ti amin. Aging gaitamanang agnanaed kami latta iti maymay sa abubong. Nakitak mo't kat di ang nagbabawyan ni Vina tinaramid na. Ngam sa anak latta abas ta agtalaklatan. Anya ti amok, amangan ngamin no kayat nalaeng nga alaen ti riknak, kalpasan na, soblyan nan tumanen tinaalas nga aramid na. No siyak manang, impabaklay kon itinamarswa ti amin. Tiket di pa nagtrabaho ti asikaswek, tapno maipaay ko ti amin a pagkasapulan ti pamilyak. Daytoy ti pakasarita at manang, to'y pagayam mo, nato. Nato, pagayam ko. Martir ka kunak kuma, ngam napalaus mo ti panangipalawag mo itibiyang mo. Katraumag ti makagapo, no apay anasken a makiplinnastik ka iti mismo nga asawam, tapno saan laeng nga agsakit tinakam ti anak mo. Naiduma ka pagayam ko, kat pakaragsakak unay ti kastangar aramidam. Maysa ka anasaya at nga ehemplo, tapno agtalinaed asibubukal ti maysa a pamilya, itilaksi dagiti na duma-duma a parikot a sumangbay iti biag tayo. Sapay la kumata iti kabita na panawan, kat maurnos matlaangan ti amin iti nagbaetan nyo nga agasawa, tapno saanan akasapulan nga agpampamarang ka iti imatang ti anak mo. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag.